mäng huvitavamaks muuta, on soovitav lisada tingimusi. Need mõjutavad mängusisest loogikat ja seavad piiranguid. Näiteks, kuidas teha nii, et väravast ei pääse enne sisse, kui vestlus väravavahiga on saanud positiivse lõpu. Tingimuste loomine koosneb kolmest osast. Kõigepealt on vaja luua lipuke, ehk siis tingimus, mille täidetust kontrollitakse. Lipukesi saab luua Chapters menüüst Edit Chapter Flags and Variables käsu kaudu. Lisangi siin uue lipukese Add Flag, näiteks vesteldud. Teiseks tuleb luua sündmus, millel on lipukes olekut muutev efekt. Näiteks vestlus on saanud soovitud lõpu. Lähengi vestluste sektsiooni, valin oma ainsa vestluse ja selle positiivse aru, kus siis mängija ütles, et tal on mingisugust informatsiooni. Lisan sellele arule efekti, add effect. Vajutan efektide lisamise nuppu. Ja siin pikemast loetust valin kõige lihtsama efekti lipuke, mis on aktiveeritud. Okei. Valin lipukeste loetelust konkreetse tingimuse. Ja okei. Efektiga sündmus ongi loodud. Kolmandaks tuleb luua sündmus, millel on teostumist piirav tingimus. Näiteks uks ei avan enne, kui vestlus on saanud positiivse lõpu. Kõigepealt avan sobiva sceeni, värava, lähen exits lehele ja selekteerin värava ukse. Klikin siin edit nuppu ja muudan tingimusi, edit conditions. Lisan uue tingimuse, add condition. Vaatan, et oleks selekteeritud lipud. Valin sobiva lipu ja kontrollin, et ta oleks aktiveeritud. Okei. Ja jällegi okei. Ja nüüd võin testida. Varem sain ma vabalt väravast läbi minna, aga nüüd see ala ei ole enam aktiivne. Värava aktiveerimiseks peame eelnevalt läbima dialoogi sõduriga. Ja valima positiivse lahenduse. Negatiivse lahenduse korral ma läbi ikkagi ei pääse. Ja nüüd on värav aktiveerunud. Teeme ühe tingimuse veel. Näiteks vestlus väravavahiga ei alga enne, kui Enigma masin on võetud. Esiteks tuleb luua uus lipuke. Chapters, edit chapter flags, lisan uue lipu, add flags. No näiteks olgu selle nimi Enigma võetud. Teiseks tuleb objektiga seotud tegevusele lisada lipukese olekut, lipukest aktiveeriv efekt. Selleks tuleb minna Items sektsiooni, selekteerida objekt ja minna objektiga seotud tegevuste lehele, Actions. Selekteerida see konkreetne tegevus ja lisada siit akna olemisest osast tegevusega seotud efekt. Valin efektiks lipukese aktiveerimise. Okei. Ja valin lipukeste loetelust sobiva tingimuse. Enigma võetud. Okei. Kolmandaks on vaja vestlusele määrata tingimus,
mis ei luba sellel alata enne, kui enigma on võetud. Selleks lähen tegelaste sektsiooni, characters. Selekteerin sõduri ja temaga seotud tegevused, actions. Valin selle ainsa tegevuse ehk vestluse ja klikin siin conditions nupul. Lisan tingimustest lipu, enigma on võetud. Okei. Ja jällegi okei. Kõige lõpuks testin mängu. Run, normal, salvestan. Väravast ma läbi ei pääse. Vestlus ei alga. Eelnevalt pean üles korjama enigma. Väravast endiselt läbi ei pääse, kuid saan vestelda. Ning nüüd on ka värava avatud.